Chúng tôi số bóng bao tộc này chúng chân đá số số công can thân nặng phía sau lại là bọc chúng mới đi là bảo dân ngay từ tuần những relative clauses defining and non-defining còn mà cặp bên dưới dương chập đam mới đi là bảo dân tại mặt đó dương nên compare predictiveประโยคtừngปี A 1 B ตาประโยคtừngปีนั้นมีจะหน่อยเขาขึ้นเนี่ยโดยไม่ได้เป็นอะไรกันนะเขาขึ้นยังไง A my girlfriend who lives in Australia is a nurse B my girlfriend who lives in Australia is a nurse យើងឃើញថាប្រយោគ A និង B ដូចជាមិនមាន អីខុសគ្នាទេខុសគ្នាតែមួយចំណុចទេគឺ B មាន comma មានក្បៀសមានសញ្ញា comma A ហើយយើងរក relative clause នៅក្នុងប្រយោគទាំងពីរនេះប្រយោគទាំងពីរនេះគឺមាន relative clause ដូចគ្នាA my girlfriend who lives in Australia is a nurse my girlfriend who lives in Australia is a nurse who lives in Australia ជា relative clause ប៉ុន្តែយើងអត់មាន comma ទេនៅក្នុង A ចំណែកឯខាងក្រោម my girlfriend who lives in Australia okay is a nurse who lives in Australia ជា relative clause ប៉ុន្តែមាន comma okay យើងឃើញ my girlfriend comma who lives in Australia comma ខាងក្រោម relative clause ជា non-defining relative clause មាន comma គឺជា non-defining relative clause right សេកាត់មក N D R relative clause right ខាងលើ who lives in Australia អត់មាន comma ជា defining relative clause defining and non-defining relative clause មានអត្ថន័យខុសគ្នា defining relative clause ខាងលើនេះអត់មាន comma relative clause ដែលជា defining relative clause គឺ information សំខាន់ essential important defining relative clause we identify we define ពាក្យ okay noun អាចជាមនុស្សឬក៏ជាអីមួយឲ្យដឹងថាយើងកំពុងតែនិយាយកំពុងតែសំដៅទៅលើរបស់មួយណាបច្ចេក right so defining relative clause គឺ essential សំខាន់ចាំបាច់ important information គឺ essential នឹង define ដល់ពេល non-defining relative clause មាន comma information គឺអត់សំខាន់ទេ just extra information វាគ្រាន់តែជាព័ត៌មានបន្ថែមទេ extra information okay not necessary ប្រយោគទាំងពីរហ្នឹងមានន័យខុសគ្នាទី1 my girlfriend who lives in Australia is a nurse មិត្តស្រីរបស់ខ្ញុំដែលរស់នៅអូស្ត្រាលីជា nurse ជាគ្លីនិកបថាអូខេជាអ្នកគ្រូពេទ្យប្រយោគទី1នេះមានន័យថា girlfriend របស់ខ្ញុំមិនមែនមានតែម្នាក់ទេ who lives in Australia ព័ត៌មាននេះគឺសំខាន់អូខេព័ត៌មាននេះគឺសំខាន់បញ្ជាក់ថា girlfriend មួយដែលរស់នៅអូស្ត្រាលី girlfriend របស់ខ្ញុំដែលរស់នៅអូស្ត្រាលីអត់មាន comma ហ្នឹងគឺមានន័យថាប្រយោគទី1ហ្នឹងមានន័យថាខ្ញុំមាន girlfriend មិនមែនតែម្នាក់ទេអូខេចឹង who live in Australia សំខាន់បញ្ជាក់ចឹងអាចមានអ្នកនៅប្រទេសផ្សេងនៅតំបន់ផ្សេងតែអ្នកដែលនៅ girlfriend របស់ខ្ញុំដែលនៅអូស្ត្រាលីហ្នឹងគឺជា nurse អ្នកដែលនៅតំបន់ផ្សេងអាចជាអីផ្សេង alright អាចមានការងារផ្សេង so ប្រយោគទី1មានន័យថាខ្ញុំមាន girlfriend ច្រើនជាងមួយអូខេខ្ញុំមាន girlfriend ច្រើនជាងមួយ relative clause ហ្នឹងគឺជួយ identify ម្នាក់ដែល girlfriend ដែលនៅអូស្ត្រាលី
okay គាត់ជា nurse ដល់ប្រយោគ B my girlfriend who lives in Australia is a nurse B នេះប្រយោគ B នេះគឺបញ្ជាក់ថាខ្ញុំមានមិត្តស្រីតែមួយទេ okay I have only one girlfriend right I have only one girlfriend who live in Australia គាត់តែជា extra information ទេគាត់តែជាព័ត៌មានបន្ថែមទេមិនដាក់ក៏បានដែរ my girlfriend is a nurse នេះគាត់តែជាព័ត៌មានបន្ថែមខ្ញុំមានមិត្តស្រីតែម្នាក់អូខេប្រយោគទី2នេះមាន comma នេះគឺមានន័យថាខ្ញុំមាន girlfriend តែមួយទេហើយប៉ុន្តែ A នេះសាវ៉ា right ខ្ញុំមាន girlfriend ច្រើនអញ្ចឹងgrammar វាសំខាន់អញ្ចឹងណាគ្រាន់តែមាន comma មានន័យផ្សេងគ្នា right មួយអត់ comma មួយមាន comma អត់ comma ខ្ញុំមាន girlfriend ច្រើនជាងមួយតែពេលមាន comma ជាក់ថាខ្ញុំមាន girlfriend តែម្នាក់ឯង only one នេះណាហើយអញ្ចឹង again មាន comma ជា defining non defining relative clause នៅក្នុង non defining relative clause គឺយើងត្រូវការ comma អូខេដើម្បី comma ដល់ non defining អត់មានប្រើ comma ទេ right ងាកមកនេះយើងមើលឧទាហរណ៍បន្ថែមទៀតទាក់ទងទៅនឹង non defining relative clauses ឧទាហរណ៍ Mr. Joe Biden who is the US president is 80 years old Mr. Joe Biden លោក Joe Biden ដែលជាប្រធានាធិបតីរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកដែលជាប្រធានាធិបតីសហរដ្ឋអាមេរិកមានអាយុ80ឆ្នាំ Mr. Joe Biden who is the US president is 80 years old នេះជាnon-defining relative clause okay my new computer which I bought last week ណាមិន last week ទេគឺ last week ខុសវា has crashed my new computer កុំព្យូទ័រថ្មីរបស់ខ្ញុំ which I bought last week ដែលខ្ញុំបានទិញកាលពីសប្តាហ៍មុន has crashed បានគៀងឯងគៀងបាត់អត្តនាការ so which I bought last week ជា non-defining relative clause យើងប្រើ which ដោយសារតែបញ្ជាក់ឲ្យ computer right something យើងប្រើ who ដោយសារតែ Mr. Biden ជាមនុស្ស okay person នេះ computer គឺ thing របស់ something យើងប្រើ which កន្លែងនេះយើងអាចប្រើ that មកបានទេជាមួយនឹង non defining relative clause យើងអាចប្រើ that ទេ that ជាមួយនឹង non defining relative clause មិនថានិយាយពីមនុស្សមិនថានិយាយពី something គឺអាចប្រើ that បានទេ non defining relative clause តទៅទៀត Riverside Park where we often go at the weekend is very beautiful Riverside Park ឧទ្យានមាត់ទន្លេដែលជាកន្លែងដែលពួកយើងឧស្សាហ៍ទៅថ្ងៃចុងសប្តាហ៍ is very beautiful គឺស្រស់ស្អាតខ្លាំងណាស់ so non defining relative clause where យើងប្រើ where ដោយសារតែ Riverside Park កន្លែងនេះបញ្ជាក់ឲ្យជាថាជា place ជាទីកន្លែង Dara whose wife cheated on him is a friend of mine right Dara whose wife cheated on him ជា non defining relative clause Dara ដែលប្រពន្ធរបស់គាត់ក្បត់គាត់គឺជាមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងនេះជា non defining relative clause whose បង្ហាញពី possession right possession
possession របស់ឬក៏ជាសមាជិកគ្រួសារ right Dara whose wife cheated on him is a friend of mine ទាំងនេះគឺជាឧទាហរណ៍នៃ non defining relative clauses ចឹងនៅក្នុង non defining relative clauses យើងប្រើ comma ហើយ information okay non defining relative clause គ្រាន់តែជា extra information ជាព័ត៌មានបន្ថែម right វាអត់ចាំបាច់ទេព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងយើងដាក់មកបន្ថែមដែរយើងដកចេញក៏បាន okay Mr. Joe Biden is 80 years old លោក Joe Biden អាយុ80ឆ្នាំអញ្ចឹងយើងស្គាល់ថា Joe Biden ជាពីណា okay ជាទូទៅគឺសំដៅទៅលើប្រធានាធិបតីសហរដ្ឋអាមេរិក okay Mr. Joe Biden is 80 years old non defining relative clause គ្រាន់តែជា extra information right ខុសពី defining a relative clause defining relative clauses វា essential ព័ត៌មាននេះគឺសំខាន់ important វា define មនុស្សឬក៏របស់ហ្នឹងថាយើងកំពុងតែនិយាយសំដៅទៅលើមួយណាគេបើដកចេញគេអាចនឹងមិនដឹងថាយើងកំពុងតែនិយាយពីណាឬក៏របស់មួយណា right so relative clauses thank you មេរៀនរបស់យើងពាក្យទៅនឹង relative clause បានដល់ទីបញ្ចប់ប៉ុន្តែមេរៀន relative clauses ហ្នឹងគឺមានច្រើនចំណុចអូខេខ្ញុំនឹងលើកនៅពេលក្រោយយកមកបង្ហាញបងប្អូនទាំងគ្នាសម្រាប់ថ្ងៃនេះវីដេអូរបស់យើងគឺបានមកដល់ទីបញ្ចប់អរគុណដែលបានតាមដានទស្សនាតាំងពីដើមរហូតមកដល់ទីបញ្ចប់បើពេញចិត្តចូលចិត្តវីដេអូនេះកុំភ្លេចជួយចុច like subscribe បើមិនទាន់បានចុច subscribe រួចចុចរូបកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបាន notification ពី channel របស់ខ្ញុំមានជាចម្ងល់ផ្ទៃយោបល់ទាក់ទងនឹងភាសាអង់គ្លេសអាច comment បាននៅក្នុង comment ខាងក្រោមអរគុណសូមជម្រាបលាជួបគ្នានៅវីដេអូមេរៀនរបស់យើងជាបន្តទៀត Goodbye